Monika Mominni dorangni issue palgipa A·chik Skyliniko tangka gila ine social media-o gipanga. Crore 250 Sanabad Plain ganjarangko ba gipin pekatgnigipa bosturangko Mizoram a·doko ra·seka. Dam 20 state-rangoniko til·ek an·chakram biap dakgipa ba je biapon bi·sarangko til·ek an·chatenba video-rangko ka·engachim ia biaprangko sandiroka. Arunachal Pradesh a·doko namen mikka balo rakenba chi dal·anio gari bolsa Scorpio-ko a·kuangchina bolona. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengskana. Social media-o Women's Trading Organization dorangko tangkarangko gildrae ra·enga inenba social media-o badi ka·anirangko nikna gita man·engon. Iani bidingo WTO dilgipa mijalsani bako koborna aganangaha. Koborna talatani gitade Women's Trading Organization-ni Foundation Day-ko manina gita WTO-ni gita apsan tom·bimonganirangko ong·ate, uamang member-rang ba apsan badingchio alpagipa manderangoniko 30 ka·e gilnaba donation dake ka·sae on·pachina gita inenba tik ka·angaha. Aro tik ka·enba donanga ja·man WTO-ni gita me·chikma skarangoniko on·gilanirangko rakna gita didinirangko rakengachim. Ianike ong·eon, teng·sak momina kam ka·gipa manderang chingni kosako tol·e gapatna gita dake tangka gildrae ra·enga inenba agana gita jotton ka·jokba social media-o sedrae watenga inenba uamang talatanirangko on·angskaha. Bang·a manderangan WTO dolko tangka gildraeba dokan bajarrangoniko gile ra·enga inenba social media-o gapatanirangko nikna man·enga. Indiba WTO-ni talatani gitade, ian gildrani ong·ja, indiba chinga chingna ka·sae on·giparangkosa ra·paia inenba uamang talatanirangko on·angaha. Ia tangkarangko bi·anio ba ia tangkarangko donation ka·anio chinga uamangko gildraja ba bi·drae ra·ja. Ia tangka on·gilani ba mol·molani receipt-ko bi·enba amdrae mesoke video ka·giparangara an·tangtang tangka tir number-rangoniko ba tir dokanrangoniko gilna gita cholrangko man·jani giminsa angko ka·o nangjokon inenba Monika Momin talatangaha. WTO-ni President Monika Mominni aganani gitade, Kenan T Sangma minggipa mande GSU teng·sak mominni bimingo tir counter gimikniko tangkarangko ja·antian 500 ka·e gile ra·enga. Aro uamang angni tir counter gimikniko gildrake ra·na gita amo angni on·atjani giminsa uamang ka·o nangenba ching organization-ni 30 ka·e on·gilna gita didinirangko bodnam ka·na gita dakaha inenba uamang aganangaha. Ia tangkakora teng·sak manchan gilatengama ma, teng·sakko bodnam ka·nasa ia Kenan T Sangma minggipara gilengama? Chingade darangnikoba ja·anti tangka gildraja aro gile ra·ronggipaba ong·ja. Chingade member skaniko ba A·chik skanikon dakchakanirangko am·paenga aro ian gildrae ra·aniba ong·ja inenba Monika Momin talatangaha. Ni collection ka·gipachim oi? GSU-ni, GSU bade GSU-ni, teng·saknima ia maibani? Teng·sakni. Dada teng·sakming angming jekoba golpoenga uni gimin anga bina aganataigen. Oda skangonin chingade ra·ani gimin A·chik gimikan contribute ka·paengamo on·paenga. Ong·ja, ong·ja. Da·ode uchi office-chide bina list watatenga jokona. Ya. Knabo ne list watat, nibo ne, knabo list watatoba, angade an·tangni counter-sa ia de ne. Uni gimin angaba ikon dake cha·paengani gimino, ia counter ge·sa mangmangkode anga mejaoni iko bi·ate donenga. Na·ara biming golpoengama? Biming golpoenga, oe teng·sakmingan ade meja jaba na·song re·bachim, na·an re·bama gipinrangan re·bama ukode uija. Indiba angade pangnan bisongna phone ka·emina aganate angade on·na man·jawa dada ine aro mejarangoba re·angemina angade agane donenga teng·sakna. Na·song teng·sakni ong·odero, indiba teng·sakni ong·ja ong·ode ukode angade uija. Oe, angan teng·sakni. O, teng·sakni ong·ode, dada teng·sakna angan phone ka·rongenga, biade angchikode ong·aigenba, na·a gipinchiko mebataibo da inemina aganenga. Bad bangki ua New Turao donga, uarangnikode angaba on·enga, indiba iko mangmangde donangpabo na·songba. Acha, dakode na·a biming golpoata maiba ong·ode, anga sing·gen, bichimo. Sing·aibo, na·a, bia sing·emina ba, angnade agana dongjade, injokode, chingade, iba tai imingna ra·angaigen ne. O, ra·anga. Noknaba aganatenga. Oe, ong·ja, ong·ja, nige ong·ja. Na·song maibabo, teng·sakna aganbo. West Garo Hills a·jani Tura songjinmao ia tir counter-rang da·odopat ge 300-na batpilen donga. Ianoniko GSU teng·sak mominni bimingo ia Kenan T Sangma ja·anti gildrae ra·genchim ong·ode, ian 1,50,000-na batpilen ia dokanrangoniko man·enga. Iakon uamang mai namgnirangko A·chik jatna ine gildrae ra·anira mai namgnirangko dake on·skenga inenba ua sing·doanirangko dakataha. WTO-ni parakatani gitade ia manderang a·songna ine kam ka·e, dobok dokanrangonikoba, dobok sko aro bandarrangko, anti rikgitan Robibar salniba Sonibar salnibako, dildrae ra·ange song·e cha·enganinba, uamang talatanirangko on·angaha. Jeon chu·gimik ia GSU-rangni gildrae ra·ani ba tanggarangko ra·ani bidingo, ba ia nikgipa kamrangko ka·ani bidingo, Monika Mominna chu·gimik record ba chu·gimik sakkirang donga ininba ua talatanirangko on·angaha. Angni kosako Kenan T Sangma mikkangchi ianike tol·e matnange agananirangko rakenchim ong·ode, uamangni kosako chinga chu·gimik detail-rangkon parakatgenba, chu·gimik uamangni kamrangkon parakate on·anggen ininba ua talate on·angaha. Mizoram a·dokni police-rang salgittam salrangni gisepo crore 251-na batpilen methamphetamine tablet-rangko a·dokoniko man·angjokninba talatanirangko on·angaha. Ia nikgipa drugs-rangko ba samrangko ra·baenba dingtang dingtang a·dokrangona ba gipin biaprangona palba ding·atna gita uamang joton ka·engachim. Ia nikgipa drugs-rangko ba samrangko ringanichi bang·bata chadamberangan da·o an·tangtangni obostarangko namjabata gadangona sokatenga inenba Assam Rifle-rang talatanirangko on·angaha. Assam Rifle baksana Mizoram a·dokni police-rang kg 55.80 ong·pilgipa methamphetamine tablet-ko Melbuk songoniko ra·sekna gita man·angaha. Je songan Indo-Myanmar sima·ri Champhai district-o ga·aka. Ia nikgipa biaprango bang·bata changon ia nikgipa drugs-rangko ba heroin-rangko gipin a·songrangoniko ra·baenba palba ding·atna gita joton ka·enga. Ia nike drugs badingsrokgipa manderangni kosako chinga rakbate, ja·kurangko re·e namgija manderangni kosako rimna gita joton ka·enga inenba ua talatanirangko on·angaha. Mingoban koborangko knaengkuna. Mijal salnibako dam 20 state-rangoniko, dam 56 biaprangoniko, Central Bureau of Investigation, CBI dolrang, je biaprangon me·chik bi·sarangko ba bi·sarangko til·ek an·chatenba, social media-rango watengachimba, porn video-rangko tariatengachim, ia biaprangko chagrope sandiangaha. Ia somoio uamang bang·bata biaprangonikon nikna gita man·angjoknenba kobor ge·etanirangko niksona gita man·enga. Ia til·ek an·chani video-rangko tarienba uamang online gita tangka paisarangko kamaina gita joton ka·enga inenba talatanirangko on·angaha. Sak 200-ni baten CBI officer-rang ia chagrope sandianio kamrangko ka·jok aro 10 dakgipa manderangko ia biaponiko rim·na gita man·joknenba talatanirangko on·angaha. Badia biap manchaoniko uamang sandiachim da·o dipatna medeke talatanirangko on·angjaha. Aniba chu·gimik iako matchotani ja·mansa talatnaba donga inenba CBI officer talatanirangko on·angaha. Bang·bata biaprangon ianike me·chik bi·sa aro bi·sarangko til·ek an·chani biaprango kal·atenba, dingtang dingtang channel-rango ba international channel-rango watenba ba pale tangka paisarangko man·atrongengachim. Bi·sarangko ianikoba til·ek an·chanio kal·atenba, social media-rango wate kamaina gita joton ka·gipa manderangko chinga bang·bata changon rim·na gita joton ka·enga inenba talatanirangko on·angaha. Child porn online-ko chinga namereke sandianirangko rakenga aro 10 dakgipa manderangni kosako raka ja·kurangko re·na gita kamrangko ka·enga inenba CBI officer talatanirangko on·angaha. Mingoban koborangko knaengkuna, Arunachal Pradesh a·doko mijal salnibako namen mikka jimprettenge a ruronganirangkoba nikna gita man·angaha. A rurongasan ong·aija nimangba chi darereke bang·bata a·briarigipa biaprangon ramarangko batsotgipa biaprango chirang namen dal·anirangko nikna gita man·angaha. Jeon gari bolsa Scorpio gari bolsani a·kuangchina man·pake dongako nikna gita man·enga. Manderang ua ramako batsotna gita joton ka·engachim, ia batsotna gita joton ka·ani somoiosa, ia gariko man·pakna gita joton ka·aha. Uamang man·pakna gita skangan ia garini ong·katekatna gita cholrangko man·jok, ong·jaode uamangko a·kuangchina man·onangnokchim inenba talatanirangko on·angaha. A·briarigipa biaprangoni pangnan ianike kenchakanirang bang·ronga, aro chonchongipa chiringrang dal·baenba, bang·bata garirangko man·pake, obosta ong·ate manderangni janggirangko gimatenga inenba talatanirangko on·angaha. Namen chu·begipa a·kuangchina ia Scorpio garini ga·ako nanganirangko nikna gita man·enga. Je obostan Lower Subansiri district-o Chiputa songo ong·joknenba nikgipa manderang koboro ge·etanirangko on·angaha. Da·alsalni skanggipa koborangko knatimsa sakgni bilakko mitela. Adita somoini jemangan na·simangna gnigipa koborangko ia channel paratenggen. Bilakko mitela.